Cześć, dziś pokażę Wam, jak poprawnie napełnia się zapalniczkę benzynową. A wygląda to w następujący sposób. Otwieramy naszą zapalniczkę, wyjmujemy wkład, odkładamy obudowę. I jeszcze co Wam powiem. Nigdy nie nalewajcie w ten otwór malutki, ponieważ ten gruby filtr nasiąknie i obudowa zacznie rdzewieć. Więc odchylamy nasz filtr do góry. Otwieramy benzynkę, najlepiej firmy Zippo. Poprawnie, zaraz, najpierw otworzę, najlepiej obudową. Już tutaj otwieramy. Otworzyła się. Poprawnie lejemy 3 razy po 5 sekund z przerwami 3 sekundowymi. Więc lejemy. Raz, 2, 3, 4, 5. Przerwa. I znowu. Raz, 2, 3, 4, 5. Przerwa. Raz, 2, 3, 4, 5. Przerwa. I już koniec. Jeżeli benzyny będzie za mało w środku, można dolać więcej. Jeżeli nie ścieka, to znaczy, że nie ścieka. To znaczy, że została dobrze napełniona. Wsadzamy z powrotem nasz wkład i powinna się palić. Pali się. Dzisiaj już wszystko. Dajcie łapkę w górę i do następnego. Cześć!